Langpi pen Bidya Sing Teron nangkelo abirta, Malong News. Malin pinan hai, mobile ke berok lo kalilo. Da, surf nam dam ik rai tha da. Adung arai mane mana aphan toi thai avelo ma la. Avelo mayok ta. Nangli le dam ik rai noi. Aniti bok le, picho imu vedetlo. Surf pu boni. Kenam dam nangji. Kalang. La ne omen tu sika mang lang jo. Da ong. Neli nephan surf nam piam tha. Nangli ong lak hui pu. Nangli le dam ik rai noi. Lak le. Dak her le jo. Da ong, kat vor vor noi da. Neli ke lahui lo ti, nangli le dam iknon. Nangli arjulongle lang pu he. Ili pen arta kekom aphan ke ketoi aphan lo pu. Neli nangliphan, ningkan hini lang, di ong nangkepakleng. Kolo. Rausa. Ruru rara. Ruru rara. Hello. Hello, Malin, pi chohon oi? O Manai, puthot to. Nangphu, diphu vang ma oi? Nephu, vangve oi. Atumi hithi along dam rapet nangthenlong si. Nangphu lo ma pulo oi neke. Het oi nang ta, ne penan ho lake. Oh, neke tin kok lo, achu amum lok rusi oi. Mas te ma nang ta oi, ne penan lo lake. Jopo, patumi ne pesar kevan hor jun tha. Kalang ma. La nang osahan kepi nangne do anta jo. Pipelo, apor kali lang le. Mo jun bom ta do. Nangne, nangne. La, ne ong ta junje dani he, hor ahormu ke. Nelitum le junje te komatsi kejunje la. Kachedung aklong pasur re risar bura. Hor kejun re aphan ali. Ai sarpi nang ta. Jun anta junje lang ho. Iso yo sa dotang ele. Hor anta jun longle puke kopulo ma ho. To, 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 sa ba kejun noi he. Mohan anta chohor noi de ho. Ne hapu hem rim dam lang. Oh hai. Asa bak ti. Oh hai. Inutvet kejun. Kopusi nangli ning kangsam ako. Neli inutvet le junje te. Matsi dolang. O ong. La-an bak nangjun nangchom lang. Jun nangne lang ti nangli ke. Neli ning ke. Nanglitum heihui dolap lo pusi kejun hai chot le. Hor ahormu ke. Chethak chethak ni tho ong. Bang sar sar atum kipu. Nanglitum ke apor dolang. Mo jun long-eji ho. Nangli chematha thema. Neli nangliphan. TWO2. Ningkan hini lang nangpakleng pu he. Ho, jun veret veret no. Thank you. Ong, cheers ho de ho. Chonglo ti, chonglo ti. Cheers ti. Ih, nangli ta. Cheers ti ho. Yo, ne nangliphan 2 years lang nangpakleng di. Doi, doi, lahai alam kali non ke. Ei, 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 chepak. Ei, chepak. Du, yo. Ei, ka, nanglisi. Ne postman ne okte. Rongchili pen kechengji ahut ke. Doi, doi. Nanglisi si kethon nam damlo po. Lahai alam chiphu nangnelo non ke. Non ke nangli osa lo. Shh, chup. Ei, you, my ong. My postman become my ong. Doi non. Ladies and gentlemen, and you know me. I'm Rongchili ex-boyfriend. Proof nangpaklang thek pulote, arpu pen sundhukji pulo he. Lapulo, jongsi thekthe pulo tangte, adai nangtu nangji pu alam lo. Proof itheklo mante. Call recording dokoklo, amatsi bang kepidetlo. Ante arpu pen sundhuklo ma. Sunse lang bo, kaike ta hithi alomsi ingnek ham le. Ai, tema pirthe ta di. Chenam ta, laso amehai, non malom alam. Chiso anem domuchotlo ma? Ai, ko, kai ateng la. Nang ther tekang tha. Anem ave ong te kecho angti piare rapak helo la. Ajat ta chopuno. Chothan ta chothanno. Ili si ireng kesoji an ba. Ne langlem bomlo ho. Eko. Kosonsi ne ong he. Nini aphan kelongdun lok mati. Chinidun ma? Neli asopi le natsi kachinidunpo. Nang arju tha baret ri. Nat ne kedamji pute dam serak vang serak noi. Kali. Nang chethan ma pulo he. Ne ong ke an kelangno mati. Kelangno anchot ta kali. Angmum ta avedun set. Nini kelang me-o mati. Me langno ta. Nepo nepei lo. Nang ta nang ong nangnelo. Kali, neke nini aphan mesen apinso si ripi thupo pulo. Thu. Malin, nolang pinan hei ke? Pamuang ko ke arlo si do. Hang dam non te ladak. Ko! Dam hang tha ho. Komat chenong mek lusi kephe puklo lake. Ai nangli ta, nangli ong kephe chini lor ke, la-an ke ningjejedet nangji le. Eh, neli ke chininedetlo. Kephe bang ta kephe ke. Nangli ta, arnisi bak phe tha, komat aphak so si phe puk ma pu neli puji. Ta choklo ho, doklip noi. Tangte lun le arju rong lonang. Pathare ako ke piso bang pharo, pa-ove ako ke piso bang pharo, pathare. Kono laso alun, lun kerodun ta pun pereri, amo ke-angve an cherai-et. Nangli ta cheplang vek abang apot charju ni edi ong. Dei, amo vangve reri. Nangli ta aphrang ahut rup jili lek thepi pen ko-an one neli nangpudun pu he. Ai nangtum ta. Hopo sa chingki nai alam thelo ke di lahai ke. Nihai. Laso ne ong si lit re ke jo. Nangli le aphrang pen dode asonte. Chelong ta thekthelo he apiso lake. Chenam dam ma scooty lo la jo. La nangli osa scooty jo. Kodak si kenam damdetlo. Dak Rongkhelan, Langni Motors, TVS showroom along. Dak TVS pen adang hongni amotor an longpon lapji. Servicing, easy finance, insurance, parts lahai anta longji. Anparta akeban amotor pen akimi kechelak avarsai anta do dak ke. Eh, mesenlo. Itum ta hithi hanhun chonam nam pere pere an ke ihum bak scooty chonam dam nangji ho. Uff, Malin penan hai dam, jonsi imi ta kangsam. Kopi pu ha, kopi pu ha? Kali, alangli ke han ketun along ta birik jok, o titi mati. Pu amat barpe kedo ta iduk do vot titilo. Non ke do mesenlo. Eh, sarbura nang ta. Pine pina ma pulo niki, matha meme matha nono lo.